Nawe Chibu wa Chogoria nethiritwe akiuria arimi beatigire ni baguciandikithia kagitene gaka nikenda batikethirwe bakiaga utethio buria thirikari ithiritwe ikibangira kwithirwa ikibanenkera ta utethio bwa mboleo. George Mutembe ethiritwe akiuga juju ni mutaratara jwa thirikari gutigira ni bakwithirwa kana ni kwithirwa igikinyira murimi igitene riria akethirwa akienda utethio buriku kana buriku. Na nkinya aturi ndeni ya nthiguru ya Kenya ngima bathiite na mbere kwibandikithia kiri mutaratara wa thirikari kiri machibu na atongoria ba matura. Chibu wa location ya Chogoria twe George Mutembei auritie aturi kuumira na nkinya kwibandikithia. Ni twiumirie twiyandikithie, na kiria gikwendekana mono ni namba ya kibandi na riitwa na raini ya thimu iria iregistrite gwa Safaricom. Process ino nikegukansa kwiyandikithia kungi kuu kwario au mbeleni, ii twathija kugira fertilizer gwa Cereals Board. Process ino ni muthemba wa census, turienda kumenya arimi ni begana be iturani fulani kana ecological zone fulani, nikenda tumenya thirikari ikareta fertilizer ya muthemba uriku na igana. Mutembei akiaraniria na andiki ba ndeto ariuga mariitwa na nkinya mantu monthe maria makuthukua kagita gaka imo magatumika i thirikari kenda kunenkanira into biria bakwenda ta buria bataraica kana kinya mbeu kana into bingi nkinya bia minda. Nikenda fertilizer iu na other inputs iria igacoka kwija baadaye ikaretwa ki contracted traders in the local markets, au murimi akathijaga akaria nusu ya buria gintu gikuuma, arafu thirikari ikaria nusu iu ingi, na ndina ma process iu igatuika ya gututethia twi aturi ba Chogoria, kenda tuumba kurima irio cietu wega cia gutwigana. Akiongera uritie aturi gutiga kubuthiria kana nkinya gwikira kabuthia kiri wandikithia bubu, akiugaga inu nio list yonka iria ikaumba gutumirwa i thirikari. Uria ndingiromba antu batikauthie untu uu, nontu registration iu jingi cionthe ka ikatuika nullified, iria ikurutirwa wira thaa ino, na ino ni directive kuuma ki His Excellency the President, ino ikuregisterwa ni assistant chiefs, niyo igatuika valid, na wethirwa utiandikithitie, utiumba gu access subsidized inputs kuuma ki thirikari. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.